Rezeki mah kagak kemana cuy. Habis narik tante, dikasih uang tip banyak banget. Tante itu tajir bener tantenya. Ih, suwe. Buat beli apa ini? Ya halo, tante. Oh, ntar sore jemput lagi. Iya. Iya tempat tadi, ya. Oke tante. Siap tante. Ini bisa beli dompet juga ini gua mah. Agak pakai plastik terus. Widih. Bang Jarot, dari mana Bang? Ken, tuh gua lihat yang merah sama yang biru banyak banget itu. Oh iya Bang, habis dapat rezeki Bang. Dapat orderan itu. Iya. Tante cantik. Tajir. Mantap. Kebetulan. Kenapa? Pinjem duit gua. Gocap. Kerja lah Bang. Gua tuh udah kesono sini, belum ada rezekinya. Mungkin lu yang dikasih rezeki lebih. Orang mah kalau punya rezeki lebih mah harus disumbangin 2,5%, tahu nggak? Lu mah kagak pernah ngaji sih. Iya, gua mah nyumbangin tapi nggak sama kamu juga kali Bang. Orang mah yang mampu tuh bantu orang yang lemah. Nih gua lagi lemah banget nih. Belum ngopi, belum ngerokok. Masa gua pegang koreknya dari tadi tuh. Tuh buruan ah. Buruan apa? Pinjem duit gua, sini gua cap. Buru. Balikin. Orang mah ikhlas. Nanti rezeki lu berkah. Iya, tapi balikin, ikhlas, tapi tuh, balikin. Jalanan lagi rame tuh. Nanti dapat lagi lu orderan banyak. Buruan, ah lama. Nah, gini kan enak. Ini mah transaksinya mantap. Lah sono. Sono beli rokok sama kopi. Lah. Lu minjem duit kan buat beli kopi sama rokok. Ini makan gua minjem, ya beli rokok sama kopi dari lu lah. Buru. Nolong mah harus total, nggak usah separuh-separuh lu. Kalau kita menolong tuh akan dilipat gandakan 10 kali lipat. Paham kagak? Ini masih belum ngaji sih lu. Buruan. Rumah rese. Ini kan enak kalau begini mah. Transaksi komunikasi tuh lancar. Kalau udah pelicinnya mah. Dari tadi gua megang korek mulu. Koreknya nyala, rokoknya kagak ada. Wah, lama banget si Paul lagi. Biasaan dia mah, kalau disuruh. Kok gua susulin aja ya? Susulin aja lah. Siapa tahu di pertigaan ketemu dia kali. Duh. Malu. Gue tuh asli malu banget sama si Empok. Pagi-pagi udah ngutang, ngopi, gorengan. Ya, tapi mau gimana lagi? Lah, itu si Paul tuh. Ul, sini Ul. Apa tuh? Gua ada perlu sama lu. Sini bentar. Nggak sibuk kan lu? Tumben lu sini. Iya nih Ul. Kenapa? Sini Ul. Nih, di kopi makanan. Gimana nggak baik gua? Ada gorengan, ada kopi. Kawan itu namanya. Iya. Tapi Ul, gua boleh jujur lah. Lu udah kerjaan ya Ul? Iya. Ngojek ya? Betul. Ngajak-ngajakin Ul. Banyak. Tadi ya, gua habis narik tante. Wih, gua jadi ini Ul sama lu. Cakep, tajir lagi Ul. Lu kan temen gua. Iya. Gua temen lu. Gua malu banget Ul sama si Empok. Tas gua udah penuh. Terus urusannya apa? Enggak boleh. Ini gua kasih gua. Ya barangkali lu ada bisa duit itu buat nambah-nambahin bayar utang gua. Iya buat hari ini aja kek. Kawan ya kawan, tapi jangan nyusahin gua juga Dul. Ngomong-ngomong tadi mau kemana? Kayak sibuk banget, kayak buru-buru. Tuh, Jarot tuh. Jarot? Weh, bener dia. Hah? Bisa dipikirin si Jarot mah. Udah, makan aja tuh gorengan gua. Ntar dulu, gua gedek nih sama dia nih. Udah minjem duit, iya kan? Katanya mau beli rokok sama kopi. Udah gua pinjemin, malah gua disuruh beli kopi. Itu mah Ul, parah banget. Itu lu bego-begoin lu. Kalau gua kan nggak bego-begoin lu. Cuman gua bayarin paling nih total 10.000. Dia minjem gocap. Udah minjem gocap minta beliin rokok, kopi, sama gorengan. Tapi gini sih dulu. Kalau gua sih ya. Iya. Cuman kasihan doang sama dia. Kasihan doang, lu nggak takut? Lah, dia tadi ngomong lemah. Kalau lemah orang seperti itu mah gua nggak takut dul. Nih kalau ada dia ya depan gua tonyol-tonyolin ini kepalanya dia nih. Depan gua. Enggak, setuju gua sama lu. Takutnya gua sama dia. Lu yakin kagak takut sama si Jarot? Lah, gua tadi ya kalau nggak kasihan sama dia, nggak gua pinjemin, nggak gua beliin kopi nih. Ya mah, omel lemah doang. Sebenarnya gua juga dibilang takut enggak, dibilang takut iya. Soalnya dia rasa juga sih. Tapi lu beneran nggak takut? Lah, sama Jarot mah gua kagak mundur. Kalau di depan gua ya, dia mau ngapain gua ladenin. Yakin lu? Lah, kalau gua sih takut sama dia. Dia kalau udah marah harus sendiri. Mending kasih aja, ikhlasin. Ya gua kagak ikhlas lah. Sekarang dia emang biang rese. Beneran lu nggak takut? Nggak takut gua. Yaudah. Jarot doang mah kagak takut gua mah. Gua kopi dulu. Ngapain lo? Gua kebelet boker. Kebelet ini kopinya belum. Ah, gua dulu aja. Parah lu dul. Bang. Lu apa-apaan lu? Hah? Lu nggak takut sama gua? Oh, ternyata lu di belakang gua ngomongin gua. Hah? Lu temen macam apa lu? Lu kalau nggak ikhlas ngomong sama gua. Hah? Jadi lu gitu di belakang gua, hah? Ngomongin? Enggak Bang, ini nih kopi sama gorengan buat kamu Bang. Kurang serius ajar. Bang. Oh, gua beli juga. Enggak, Bang. Asem. Parah juga. Di belakang gua pada ngomongin gua. Ah. Kalau tadi dapat, hancur sama gua mah. Tapi ada kopi ini. Ah, bodo amat lah, kopi bekas yang penting mah. Gua kagak lemah. Gua lemah kalau kagak ngopi. Ya kan, plus gorengan. Bodo amat ini punya siapa lah. Gua bawa. Ada bloon banget semua. Nah, gorengan gua, kopi gua. Niatnya minta bayar sama si Pakul. Duh, penderitaan gua tambah arah. Ngutang lagi dah gua sama si Empok.